Apo talaga nga ito'y lawag na igat tayo nga ipatpatong palte no burning policy. Ti RA 9003, iti City Ordinance Environment Code tayo, ken madipay iti health tayo. So, again, da kami ti Osenro, katulungan mi again, da Liga ng Barangay, to implement that. Siguro nakadado iti ko iti agpupuon, ngem gapumet lang iti kooperasyon iti orientation seminar tayo iti quarterly rikwa nagbalin nga semi-annual aware iti adu nga taon iti naduma-duma nga barangay kadetoy madi iti agpuor. So adu apo iti namultan ket sapay kumatahang nga kay dayjay adu ti namultan apo han nga ang angaw detoy kasi ti air quality tayo maapektaran ni jay pay mapuuran kuna tayo no mapandeta puor iti balbalay dakdakes manen. Napudot lang ang tiyempon, papuduten tayo pay. So, di gijay apo, amo tayo aware tayo no, anart, pangipanan tayo, di giti ruruot, kung natin nga nabubulok, di giti bulbulong. Urnungin nyo lang apo, ta ibagayo ken barangay captain, ta when no DJ kagawad in charge of your purok, nga umay dalaen, when no kay ipan, yan ti mesa nga lugar, agpa-pick up damit iti Sabado, Domingo no ko apo. So, meno saan the better ket ikali tayo apo. Kasi di kiti bulbulong dakkel ti nutrients na adult nutrients na dito ket no agbalin nga organic fertilizer na pimpintas manen. So, 300 to 1,000 kuna na DJ ngamin but we collect 1,000. So, nangina basit apo nasakit basit iti bulsa lalalo tatanga narigat ti tiyempo hanyo kada ararami din ken i-report yu apo tapnon maaksyonan nga agad kasi ti kuna kun lalalo no adda ubbi nga involved yan ti karkaruba sagpupur ka agang kitdan wenno sana the baby which is madi apo. So please apo di dagpupuor ikali yu langen ipanyo iti mulmulayo wenno saan di kunada nga dito'y poblasyon lang ti allowed nga mabalin nga ma-pick up ngem sang kabuton nga once a month para iti barangay nga maurno. Ngem no na bunong timet deti kung tayo apo nga compost kit then DJ ti usarin nyo apo tapnon no mas red when no mapagsisina basit tapnon mag-break nga insigida mag-group sa nga insigida balin nga organic fertilizer.